Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play Resident Evil uff Pälzisch. So, wir erinnern uns an vorgeschtern. Links kumme mer net rei, de Gang lang kumme mer weiter. Also, los geht die wilde Fahrt. Schaue mer mol. Ah, Pistolemagazin. Natürlich nemme mer das. Ja, do geht's noch in den Raum rei hier. Sie haben den Schlüssel für den Hochspannungsbereich verwendet. Okay. Dann schaue mer mol, ob der Schlüssel noch wertvoll is oder ob mer den wegschmeiße könne, wenn ich hier verwend. Ja. Jawoll, natürlich will ich den jetzt ablege. Perfekt. Das heeßt, mir hän wieder e bissel Platz im Inventar und gehn dann gleich mol hier in den Raum rei, ne? Wenn das so jetzt hier Hochspannungsbereich Tritra-Trulala is, schaue mer doch mol. Was is das? Das is neu. Igitt. Das is neu. Aha. Is neu. Ich trau dem Brote net. Moment. Ah. Ah. Kann ich was verschiewe? Ah, na. Und Gewehrmunition. Das gibt mir recht, dass es hier komisch is. Okay, do kann ich wo hie? Ah, do kann ich irgendwo lang krawwle. Also irgendwas zwitschert hier, was mir überhaupt net gefällt, dass es zwitschert. Kann mer do aa noch lang? Hör uff. Was auch immer du bischt, mach die Geräusche net. Ich find es ekelhaft. Okay, dann könne mer hier vielleicht wo hie krawwle. Ja, könne mer. Wo sin mer jetzt? Ah, jetzt sin mer uff der annere Seit vom selwe Raum. Okay. Gleich mol druffgeschosse vorsichtshalber. Oh Gott. Also irgendwas Insektoides. Der OP-Tisch ist voller Blut. Ja, erscht mol wieder neu positioniere. So, jetzt sin mer wieder einigermaße richtig im Bild. Alter Falter, das Blut sieht nicht aus, als käme es von einer Operation. Warum muss ich do an die Simpsons denke mit Itchy und Scratchy Land, wo en Teil vom Park einfach nur, und vor allem wie die Marge das sagt, unnötige Operationenland heeßt. Diverse chirurgische Instrumente. Oh Gott. Ja, sieht so. Nein, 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 nein! Au! Hör uff, mir uff die Deez zu gewe, du ekelhaftes Kotzegetier. Ich muss dich erscht mol sehe. Ih. Schieß mer doch gleich mol druff. Uah. Sin mer echt mol hier im unnötige Operationenland. Ah, nee, mir sin jetzt in em annere Bereich rauskumme. Ah, so is es also. Festgerostet und bewegt sich nicht. Okay, gibt's hier sunscht noch irgendwas anneres? Hier gibt's jetzt aa nix Besonderes Tolles oder so, ne? Festgerostet und bewegt sich nicht. Was Tolles hämmer hier jetzt aa net gefunne, würd ich mol sage. Das is aa grün markiert, das Ding. Also war offensichtlich relativ unnötig. Klettere mer doch mol do durch. Wo kumme mer dann hier raus? Aha. Jetzt sin mer in em annere Teil von dem Raum gelandt. Ganz offensichtlich. Okay, dann gehn mer mol hier rei. Das Regal ist voller Gegengifte. Das ach. Batteriepack. Natürlich nemme mer den mit. Und yo, MO-Diskette. Perfekt. Gucke mer mol, welche hier funktioniert. Offenbar die hier. Okay, perfekt. Jo, super. Alles klar. Dann is der Raum ach als grün markiert. Wie sieht's mit unserer Gesundheit aus? Die sieht noch ganz ordentlich aus. Alla hopp. Kumme mer jetzt hier durch? Ah. Okay. Das hat sich jetzt wohl ach erledigt. Okay, es gibt anscheinend noch en neue Gegnertyp, irgendwelche garstige Insektoiden. Die wurden aber bei de Dias net uffgenomme und erklärt. Ich glaub, das is ach besser, wenn ich do mit meinem Kampfgewehr arbeit. Jetzt schaue mer mol, jetzt sin mer, ja genau, do is festgerostet, hier ach, festgerostet. Okay, do ware mer aber schon drin, is schon grün markiert. Uffzug is noch net freigschalte. Gradaus geht's zum Raum und unne geht's wieder in den Korridor rei. Okay. Gucke mer uns erscht mol de Uffzug a. So, jetzt. Es vergeht jo keen Dag, ohne sich zu kratze. Uffzug funktioniert net. Anscheinend müsse se de Schalter an de rechte Seit aktiviere. Mache mer noch net. Wobei, wart emol. Halt emol de Gaul a. Kenne mer das schon? Okay. Losse mer erscht mol sei. Mir gucke uns erscht mol zumindest mol den Raum hier a. Un ewe schlägt im Wohnzimmer hier die Uhr 12. Es is 12 Uhr mittags un ich muss danoch leider aa noch e bissel was schaffe. Okay, perfekt. Was hämmer dann hier alles noch? Granate, ja, nemme mer mit. Diverse Chemikalien. Die Etiketten sind verschmutzt und nicht lesbar. Schwer zu sagen, was drin is. Okay, Gewehrmunition nemme mer auf jeden Fall wieder mit. Ich hab das Gefühl, mir brauchen das Zeug. Erste-Hilfe-Spray nemme mer ach mit. Un do sin Farbbänder noch. Okay. Nemme mer ach mit. Dann mache mer Folgendes. Das, da uns diese komische Insekteviecher agegriffe haben, verwend ich das jetzt mol. Die Granate packe mer hier rei. Un ansunschte speichere mer hier noch e Runde. Find ich aber gut, dass hier aa noch en Safe Room is un ich net die ganze Zeit noch owwe latsche muss. Das find ich sehr gut. Dann kenne mer jetzt mol hier drüber gehe, über Hütte. Okay, mir sin bei circa 6,5 Minute durch. Bissel mehr als 6,5 Minute. Labor Lounge. Oho, ulala. Okay. Dann kommen die restliche fünf Farbbänder rei. Sin mer wieder bei 20, kenne mer uns bis zum Erbreche speichern hier. Stühle und Materialien sind überall verstreut. Die Wände sind voller Kratzer. Scheint's wohl hier die Crew erwischt zu habe. Is ach als grün markiert. Alla hopp. Sehr gut. Das find ich aber mol angenehm, dass es hier relativ friedlich zugeht und net allzu primitiv. Wie in der annere Gegende. Okay, noch unne kumme mer ach noch. Muss grad mol checke. Zwotes UG war mer ja schon. Erschtes UG. Do kumme mer anscheinend ach noch irgendwo hier. Einfach nur in den Gang rei, wo mer aber schon waren. Ich möcht es grad mol ausprobiere, ob mer do ins Erschte reikumme. Ja, ich möcht mol de Schalter drücke. Anscheinend gibt's kee Stromzufuhr. Ach so. Hat sich erledigt. Na gut, dann gehn mer halt do runner. Und die Deer is uff. Alla hopp. Gfällt mer net. Gfällt mer jetzt schon ganz und gar net. Moment, ich muss do lang, damit ich do zumindest do runner kann in die Sackgasse. Nein! Wie gesagt, gfällt mer net. Sich mit Mutanten anfreunden, dass ich nicht lache. Achtung, Explosionsgefahr, Treibstoff nicht schütteln. Okay, Nachtankgerät für den Hochspannungsraum. Funktioniert derzeit nicht, weil es keinen Treibstoff gibt. Das wissen mer aber, wo es is. Mir nemmen das Ding mit. Mir wissen, wo es de Treibstoff gibt, wo uffgefüllt wird. Dann is do hinne noch, sin Räume frei. Könnt mer uns theoretisch ach mol angucke. Ja, der Satz von de Marge, ach, großartig. In der Halloween-Episode. Sich mit Mutanten anfreunden, dass ich nicht lache. Uah. Hoppala. Ja, kombiniere mer gleich mol. Ich hab das Gefühl, diese Scheißviecher sind so Everlast-Biester, die immer wieder vorkomme können, die immer mol wieder auftauchen. Und die net wie die Zombies an e Gebiet festgebunde sind, dass die nur begrenzt auftauchen, sondern ich glaub, das sind so Scheißviecher, die spawnen immer wieder. Oh Mann. Do sin mer wieder in irgendeinem annere Gebiet jetzt. Aber mir können bis ganz do hinne durch. Okay, do muss ich anscheinend relativ nah dra, um die zu one-hitte. Mittlerweile hän die nimmi en allzu erschreckende Charakter, die Viecher. Aber Moment, ich bin do falsch gelaufe. Ich möcht eigentlich in die Sackgasse zuerscht. Yep. Hi ho. Ah. Also wenn hier jemand sei Labor gehabt hat von de Chefwissenschaftler beziehungsweise von de, sei Büro gehabt hat, das möcht ich stark bezweifeln. Okay, mir verwenden des Ding. Sehr schön. Okay, perfekt. Ah, da kommt wieder einer von den Kasperköpp. Hallo, Kasperkopp. So. Dann gehn mer noch bis ganz zum Schluss. Bis zum bittere Ende hier durch. Do werden wahrscheinlich noch e paar mehr von denne Grisselköpp daherkumme. Von denne Ameise-Mutante, Flugameise-Mutante, weeß der Deiwel, was das is, woraus se die gezücht hän. Um ehrlich zu sein, möcht ich das gar net so sehr wisse. Okay, irgendwas is hier immer noch rot, aber macht nix. Irgendein Gegenstand wer ich verdummbeitelt habe. Selbstzerstörungsmechanismus vom Labor. Er is gewaltig. So, so. Okay. Hi. Tschüss. Okay. Also damit könne mer derzeit anscheinend noch nix anfange mit dem Selbstzerstörungsgedöns. Das heeßt, ich wusel mich jetzt durch, dass ich wieder relativ fix hier rauskomm. Das is e Schlamassel, Bubele. Eindeutig. Ui weh. Okay, also irgendwas is trotzdem noch net hier ganz gut. Aber ich hab das Gedöns hier schon gemacht. Naja, egal. Kriegen mer hie. Wir wissen, wo wir Treibstoff herkriegen und wo mer's wieder reipacke müssen. Und mir hän außerdem aa noch was, en annere Raum freigeschaltet gekriegt. Das heeßt, hier wieder raus. Okay, nix. Keine neue Runde. Hey, diddly, hey, Schaberino. Die Treppe is doch wieder so en perfekter Ort für en Hinnerhalt, oder? Wenn ich so Kakerlake-Flugameise-Scheißvieh wär, würd ich mich dort agreife. Okay, anscheinend doch net. Gut, dann gehn mer nochmal dort hie zurück. Mir müssen sowieso in den Korridor. Bin ich mal gespannt, ob jetzt noch e paar Zombies hinnerher gerutscht sin. Mir müssen sowieso nochmal durch hier. Okay. Sieht gut aus. Sieht sicher aus für uns. Okay, weitere Triggergebiete find ich gut. Genau. Do war's, um de Treibstoff ufzutanke, wo der Zombie war, glaub ich. Nee, Quatsch, oder? War das hier? Nee. Nee, das war net hier. Okay. Falscher Raum, kann emol passiere. Dann war das der annere, den mer ufgeschlosse hän, der e bissel weiter weg war. Der hier. Genau. Okay, da is es so der Nachbarraum zu dem, wo mer eigentlich dann später hie wollen. Okeli dokeli. Genau hier. So. Verwenden. Das brauchen sie jetzt nicht. Doch, brauchen mer. Durchaus. Vielleicht müssen mer's erscht ufmache. Ja, Kapsel einsetzen. Genau, perfekt. Treibstoffkapsel. Hauptbestandteil des Treibstoffs ist eine Nitroverbindung. Durch Rennen könnte eine tödliche Explosion ausgelöst werden. Oh. Das heißt, mir machen jetzt langsam. Und zwar richtig schä langsam. Wir wollen ja net, dass uns der ganze Scheiß um die Ohre fliegt. Okay, ich hab im Kopf, dass das links runner erscht später gemacht werre muss. Dass do nämlich Chris Redfield eigesperrt is. Und ich glaub, den müssen mer erscht später raushole, sonst geht der uns irgendwie flöte, der Hansel. Okay, dann können mer jetzt aber ach die Brandsätze mitnemme, wenn mer jetzt sowieso schon mit dem Zeug do durch die Gegend latschen. Und die Farbbänder, die schnappen mer uns ach gleich mal. Dann is jetzt nämlich hier genau alles erledigt. Wir machen uns auf de Weg zurück. Naseriwwler. Und dann schauen mer mal, dass mer das gemütlich in Angriff nehmen. So, bloß net zu schnell gehe. Und dann den Weg wieder zurück zur Treibstoffkapsel. Das heißt, wir müssen do wieder den Korridor entlang. Da können wir ja Zwischenhalt mache bei der Schreibmaschine. hass es, durch so Korridore zu gehe. Ah, mir müssen halt wirklich lahmarschig wie Sau gehe. Un ich jetzt sage, Zwischespeicherung tut uns ganz gut, so an dere Stell. Das war einfach nur gradaus, genau. Bitte ke Viecher. Wär ich äußerst dankbar. Okay. Gut, ich geh hier rei. Dann speicher mer nochmol e Runde. Weil hier im Safe Room kann uns ja sowieso nix passiere. Ach wenn denne arme Schweine vorher schon ordentlich was passiert is. So. Also. Brandsätze schmeiß mer do rei. Ich denk, alleweil sin mer ach so weit, dass mer grad die fette Kaliber brauchen. Mir nähern uns nämlich im Endkampf. Packe mer des noch rei un Granatwerfer. So, dann speicher mer die Runde noch. Jo, ich würd ganz gerne mol speichern. Einfach weil das sei muss. Okay, Labor Lounge. Speicher mer grad mol ab. Weil jetzt wird's nämlich richtig hart un ich will den dappische Weg net nochmol die ganze Zeit latsche müsse, ne? Vor allem die Kapsel hole, lade, wieder zurückwackle, das is etwas ätzend. So. Alla hopp, das Zeug packe mer wieder rei. Wär eigentlich schon fascht sinnvoller, das mit normale Granate zu lade. Ja, passen nämlich ach genau 24 rei. Do passen die ganze Dinger rei. Das is natürlich perfekt. Dann mache mer halt die stinknormale, langweilige Granate rei. Un jetzt schleppe mer hier ordentliches Waffearsenal mit uns. Ja, die Flinte behalte mer erscht mol dabei. Un dann müsse mer, Moment, ich muss mich grad nochmol orientiere. Mir müssen noch ganz noch hinne. Vierte UG war mer noch net, do müsse mer wahrscheinlich erscht dann noch hie. Erschtes UG, das is dann, glaub ich, ah, ich glaub, do geht's dann zum Schluss zum Heliport hoch, owwe links. Schreibmaschine, Inventar, was das war? Zwotes UG. Drittes UG hämmer soweit ach durch, nur Chris brauche mer dann noch. Un viertes UG is, glaub ich, der Tyrant. Wenn ich mich do richtig erinner an alles. Alla hopp. Vorsichtig. Bei Treppe immer ganz besonders vorsichtig hier. Ich hoff ach, dass das jetzt wirklich alle von dene Biester hier in dem Gebiet waren. Dass ich die net nochmol über de Haufe schieße muss. Do war's einfach nur hier gradaus. Oh, net renne. Net renne, Jill. Vorsichtig. Ich glaub, das war mein Freifahrtschein vom Easy Mod, dass ich bei dem bissel Renne net gleich in die Luft gefloge bin un in 1000 Fetze gesprengt worre bin. Do war's ach einfach nur hier de Gang lang. Vor allem jetzt, wenn's hier ach so rötlich is im Dampfbereich, könnte das hier etwas heißer sei. Hier möcht ich net riskiere, dass mer das Nitro-Ding um die Ohre fliegt. Aber ich glaub, ich hab die ganze Insekte-Kreature erledigt. Do kummt uns zumindest hoffentlich jetzt ach in dem letschte Bereich nix mehr entgege. Ja, wenn mer's emol sagt. So. Uah, net renne. Net renne, Jill. Wo war dann das mit dem Treibstoffgedönser? Hauptaufzug hat keine Stromzufuhr. Starten. Systeminitialisierung gescheitert. Scheint ist zum Treiben eine Art Treibstoff notwendig zum Starten. Ah, na. Uah! Okay, der hat mich jetzt doch noch e bissel erschreckt. Gut weggepfeffert, die Bursche. Okay, das war der Selbstzerstörungsmechanismus. Genau. Wo musst ich dann die Kapsel rei? War das net hier? Offensichtlich net. Hab ich die dann in dem annere Gebiet kriegt, hier vorne? Weswege das ach noch als rot markiert is. Ich bin mer gar net mehr so sicher grad. So kann man sich ja richtig saudumm verhalte. Wo hab ich denn die Kapsel herkriegt? Wenn ich das jetzt noch wüsst. Nee, doch net. Do aa net. Dann war das vielleicht in dem relativ erschte Gebiet do noch, ne? Ah, ja, ja, ja. Dappschädel. Das war im erschte Gebiet. Un ich Blödmann mach jetzt natürlich hier gleich nochmal de ganze Weg lang. Naja, schade kann's jo net. Zwee von denne Insektoide hab ich jetzt aa wieder fertig gemacht. Dappschädel. Ich weeß, e paar Zuschauer werden sich jetzt wahrscheinlich aa gedacht habe: „Yankee, Dummkopf, do hie muscht, du laufscht falsch.“ Aber ja, das muss jeder bei seinem eigene Learning by Doing rausfinde. So, do muss die Kapsel rei. Dann bin ich das dappische Ding aa endlich los un kann wieder renne. So. Das muss hier gewese sei, oder? Ja. Sieht zumindest richtig aus. Mhm. Do muss er rei. Das brauchen sie jetzt nicht. Als ob. Natürlich brauch ich das. Dann mache mer das halt so. Ja, ich will die Kapsel eisetze. Okay. Ewe hämmer's. Perfekt. Jetzt sin mer das dappische Ding aa endlich los. Un können wieder in die Richtung gehe, können de Uffzug reboote. Un dann müsse mer mol schaue, wo uns der Weg hieführt. Aber Chris Redfield müsse mer erscht später noch dem Tyrant-Gedöns befreie. Das weeß ich zumindest. Fürs gute Ende un so. Weil Chris darf eigentlich aa net sterbe. Un den kann mer aa zum Schluss noch befreie. Glaub ich zumindest. So. Genau. Do sin die Flatterviecher weg. Selbstzerstörung kommt erscht später. Jo, jetzt verwende mer's. Zuck, zuck. Okay. Also, der ganze Lade hat jetzt wieder Saft. Dann kann ich zumindest nochmal Runde speichern un zum Uffzug vorlatsche. Dann sollte das kee Thema sei. Trotzdem, irgendwie trau ich dem Lade net, dass hier nochmal finite incantatem is, was die Kreature-Nachfuhr ageht. Komm schon. War das hier der Weg? Ja. Okay. Alter Falter, also manchmal Orientierung wie en Stähklotz. Stähklotz, ach gut. Wie en Stäh oder wie en Holzklotz, so rum. Okay. Mystery-Treppe funktioniert ach. Dann müsse mer runner. Nachdem mer erscht mal Runde gespeichert haben. So, Farbband. Also hier. Diverse Chemikalien, an denne möcht ich net speichern. Hier, alte Schreibmaschine, genau. So, wieder hier in die Laborlounge. Perfekt. Ja, ich würd aber sage, ihr liebe Leit, mir sin eigentlich kurz vor Ende vom Spiel. Ich denk, das kann ich in der Episode iwwermorje in einer 25 bis 30 Minute Episode beende. Un marschier jetzt einfach noch bis zum Uffzug. Un jetzt sag ich, ihr liebe Leit, mir sehn uns dann iwwermorje wieder zu Let's Play Resident Evil uff Pälzisch. Das wird höchstwahrscheinlich dann die letschte Episode sei, wenn ich das alles richtig im Kopp hab. Un das kann dann sei, dass die möglicherweise auch 35 Minute lang werd. Also machen's gut un bis iwwermorje dann wieder zum Finale. Eiern Yankee.